Ҫакнашкал анлӑ суту-илӳ куравӗ Шупашкарта ахӑртнех халиччен пулман та. Пӗр вырӑнта, тӗп хулари чи пысӑк пӑр керменӗнче, Раҫҫейри 20 ытла регионта туса кӑларнӑ паха япаласем сутаҫҫӗ. Килти хуҫалӑхра куллен кирлӗ пулакан таварсем, тӗрлӗрен апат-ҫимӗҫ, тумтир тата ытти те. Чи пӗлтерӗшли вара япаласене ҫын урлӑ мар, вӗсене туса илекенсем хӑйсемех сутаҫҫӗ. Ҫавӑнпа хакӗсем те йӳнӗ. Килсе курнисем, туянма ӗлкӗрнисем, тутанса пӑхнисем хӑйсен савӑнӑҫне пытараймаҫҫӗ. Кӑмписем питӗ лайӑх, питӗ тутлӑ. Сире пурне те чӗнетӗп кунта хулари халӑхсене выставкӑна килме. Кунта кӑмпа кӑна мар, типӗтни те, тӑварлани те, тем тӗрли те кӑмпасем пур кунта. Паян эпӗ кунта типӗтнӗ кӑмпа илтӗм. Киле ҫитсен пӗҫерсе пӑхасшӑн, тутлӑ пулсан ыран та килсе илесшӗн. Типӗтнӗ улма-ҫырла, чей курӑкӗсем, пыл таврашӗ, 100 тӗрлӗ пылак ҫимӗҫ, аш-какай, пулӑ, вӑлча – йӑлтах ҫут ҫанталӑк панӑ пуянлӑх. Пӗринчен тепри тутлӑ, техӗмлӗ, усӑллӑ. Туянас тенине малтан, паллах, тутанса пӑхма пулать. Тумтир суйланӑ чухне те ӑш-пиллӗ те ыр кӑмӑллӑ сутуҫӑсем кирлӗ сӗнӳ пама хатӗр. Суту-илӳпе пӗрлех кунта килекенсем чун апачӗ те тупаҫҫӗ. Аслисене те, вӗсемпе пӗрле килнӗ ача-пӑчана та савӑк кӑмӑл парнелеҫҫӗ. Кашни кун 14 сехетре вара парнесем выляттараҫҫӗ. Эппин, укҫалла туяннисӗр пуҫне тӳлевсӗрех телейлӗ пулма пулать. Курав пурӗ те 4 кун кӑна ӗҫлет. Вырсарникун чӳк уйӑхӗн 25-мӗшӗнче ҫӗршывра амӑшӗсен кунне палӑртнӑ чух суту-илӳ куравӗ вӗҫленет. Ҫавӑнпа хаклӑ ҫыннӑрсене парнепе савӑнтарасси ҫинчен маларах шутласа хурӑр. Ирхи 10-ран пуҫласа каҫхи 7-чченех хапӑл туса кӗтеҫҫӗ кунта сире.